Ye^le^mi 1161 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv. Nzaangc jieqv, baeqc fingx suiv mingh yiem I^yipv. 43 zaang da'yietv yiemc. Ye^le^mi dorng jienv baeqc fingx gorngv liuz Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, gorngv nyei yietc zungv waac, dongh Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, paaiv ninh mingh mbuox, mingh gorngv mbuox ninh mbuo nyei waac. Da'nyeic yiemc. Ho^saa^yaa nyei dorn, Aa^saa^li^yaa, caux Kaa^laa^aa nyei dorn, Yo^han^naa, caux yietc zungv ceng-hlo nyei mienh gorngv mbuox Ye^le^mi, Meih gorngv-baeqc hnangv. Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, maiv paaiv meih daaih gorngv, Maiv dungx mingh I^yipv Deic-Bung weic yiem wuov. Da'faam yiemc. Se^ne^li^yaa nyei dorn, Mbaa^lukc, coqv meih hoic yie mbuo weic zorqv yie mbuo jiu bun yiem Ken^ndie Mienh nyei buoz-ndiev, weic bun ninh mbuo daix yie mbuo fai guaatv yie mbuo mingh Mbaa^mbi^lon Deic-Bung. Kaa^le^aa nyei dorn, Yo^han^naa, caux jun-baeng yietc zungv baeng-bieiv caux zuangx baeqc fingx maiv muangx Ziouv hatc nyei waac se oix zuqc yiem jienv Yu^ndaa Deic-Bung. Da'hmz yiemc. Daaux nzuonx Kaa^le^aa nyei dorn, Yo^han^naa, caux jun-baeng nyei yietc zungv baeng-bieiv dorh Yu^ndaa zengc njiec nyei zuangx mienh se zuqc zunc mingh norm-norm guoqv nzuonx daaih yiem jienv Yu^ndaa Deic-Bung nyei mienh. Da'luoqc yiemc. M'jangc m'sieqv fu'jueiv, hungh sieqv, dongh goux hungh nyei bieiv zeiv, baeng-bieiv oc. Ne^mbu^saa^laa^ndan liouh njiec bun Saa^faan nyei fun, Aa^hun^kam nyei dorn, Ge^ndaa^li^yaa nyei yietc zungv mienh. Ninh mbuo yaac dorh douc waac mienh, douc waac mienh. Ye^le^mi caux Ne^li^yaa nyei dorn, Mbaa^lukc, mingh. Da'cietv yiemc. Ninh mbuo ziouc daaih bieqc I^yipv Deic-Bung weic zuqc ninh mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac. Ninh mbuo mingh taux Taa^mbaan^hi Zingh, Hitv Zingh aqv. Da'betv yiemc. Yiem Taa^mbaan^hatc, Ye^le^mi duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv. Da'9 yiemc. Meih oix zuqc longc buoz zorqv ziex norm la'bieiv-hlo nyei dorng jienv Yu^ndaa Mienh dorh mingh yiem Taa^mbaan^hetc, Taa^mbaan^hetc, Faalo nyei hungh dinc nyei gaengh ndaangc, ziouc bingx jienv ba'naiv nie gu'nyuoz. Da'10 yiemc. Oix zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Yie oix zorqv yie nyei bou, Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, liepc ninh nyei weic yiem yie bingx naaiv deix la'bieiv gu'nguaaic. Ninh yaac oix corng ninh nyei ndopv-liuh yiem naaiv deix la'bieiv gu'nguaaic. 11 yiemc. Ninh oix daaih mborqv I^yipv Deic-Bung bun maengc daaix zuqc zeqc naanc ziouc zuqc zeqc naanc, bun maengc daaix zuqc guaatv mingh ziouc zuqc guaatv mingh, bun maengc daaix zuqc nzuqc ndaauv daix ziouc zuqc nzuqc ndaauv daix. 12 yiemc. Ninh oix yiem I^yipv nyei zienh nyei miuc-biauv diemv zieqc douz daaih buov miuc-biauv qui, aengx guaatv ninh mbuo nyei zienh mingh. Ninh yaac oix fioux nzengc I^yipv Deic-Bung hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh fioux ninh nyei domh lui lorz nzengc, lorz nzengc diemv ndamv. Ninh ziouc baengh orn nyei leih wuov norm dorngx. 13 yiemc. Ninh oix mborqv nauv yiem I^yipv Deic-Bung, He^li^o^mbu^li nyei miuc-fangx, dongh aengx longc douz buov qui I^yipv Deic-Bung nyei miuc-biauv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Meih mbuo longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv chia sẻ, chia sẻ laanh mbuox jiex laanh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.